Jamido, Nathalie, number one. Jamido, c'est la différence du monde médiatique. Jamido, Nathalie, number one. Jamido, c'est la différence du monde médiatique. Jamido, c'est la meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Montrez amis intime, la vie change avec Jamido. Jamido est là pour nous communiquer, elle est là pour nous donner l'espoir, elle est là pour nous cultiver, elle est là pour nous rapprocher. Jamido, l'initiateur c'était Yondinga Akanga Masolo. Jamido, la chaîne par excellence. Jamido. Est-ce que c'est quoi ça y est? Est-ce que moi je sais quoi ça y est? Ah, tout découragé. Toi ça le monde le savait. Papa quoi ça le monde le savait pas long à papa. C'est par toi que j'ai trouvé l'amour. C'est toi qui m'as. C'est par toi que j'ai trouvé l'amour. C'est toi qui m'as acheté. Les pères des orphelins, les maris des pères, bonsoir. Shalom. Un grand merci à mes papas, nos papas. Je peux si matin domine. Et que c'est que les missions pour l'arrêter. Puis le yémité, on va éviter ça. Peut-être pour la organiser les gars. Mais quand la police va voter ces missions, nous avons la vie dans pour la mission. C'est toi qui m'a racheté. Les pères des orphelins, les maris des pères, qui m'a racheté.
tomaki. Nakati na mweza ya matea. Nakati na acoustique de l'inoyeba profondeur à l'oyembo. L'oyembo yo. Ezotalisa bolingo. Otozuya mo epa na Nzambe. Et quand on est tout témoigner Nzambe bolingo mala. Et puis tout s'associer la biso nyonso. Mutu na mutu aza bénéficiaire ya bolingo na Nzambe. Est-ce que ça m'a été? Tu vas la bénéficiaire et après le Nzambe. Et qu'on permette de biso toye mango. Tota tolamo. Kaka c'est tozo bandela kaka que c'est pas toi. Est-ce qu'on peut aller ensemble? C'est pas toi. Alors on fait ensemble. Que j'ai trouvé l'amour. J'ai trouvé l'amour. C'est toi. Qui m'a racheté. Ensemble, nous avons le Père des orphelins. Le Père des orphelins. Nous nous témoignons cet amour pour lui dire que Dieu est le Père des orphelins. Le mari des veuves. C'est toi. Qui m'a racheté. Je viens t'adorer. Alléluia. Je t'ai rejeté comment? Je t'ai rejeté. Qui m'a racheté. Je t'ai rejeté. Dans la poubelle. Qui m'a racheté. Je viens t'adorer. Alléluia. Si je ne t'adore pas, c'est un péché. Car le 4 meilleurs rang de gloire et honneur à celui qui est assis sur le trône. Ils disent, Dieu dit, notre Seigneur, de recevoir la louange, l'honneur et la gloire. Élevons. Alléluia. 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 Est-ce que tout le monde connaît ma mission de Alléluia? Alléluia. Seigneur,
Je viens t'adorer. Mais ensemble la vie sur les molayes et ça va mal battre et ça va pas les misala. Ne moko o etina na ye maloye ko. Mutu soko yo kiambo on comprend profondeur ya lo yembo bolimo ya motema. Kama susozo kaza yo kawote. Mais ça moko ya baloyembo eza na profondeur soko yoki yango ekopeso mpe liteya na kati na nous voulons chanter bolinga motema. C'est pour cela acoustique et bobaka et ça musique est pas responsable. Bato basi ba mikupo ebele toi et ça doit partager moment moko il y a méditation. C'était pas la vie. Les alliés de la photo, est-ce que vous voyez c'est ça la musique. Je peux monter ma la papa na maman. Je peux monter ma la maman ya beba kama la kinjatsa. Moko moko ba kufi ba tikine. Amoni ba kwa Yesu kingo sukae. Atura monter kina. Décoration monter kama to musika. Il fallait pas ça vraiment préparer. Le bagaza papa. Un certain jour ya kana malamu. Merci papa ngina mau. Alléluia, merci prophète. Bonne misai. Batomi qui te tient la motema. Oko soit déception. Mais dans le yebo oko sosola. Tia motema pa na nzambe. Ko tia motema pa la batote. Na tia motema na mandeko. Na tia motema la papa na mama e moko moko ba kufi ba tikire mama yo ba kisaka yo kodiko amoni mama Yesu kiko soka ye aye ba tali mo so pesi mama moto e na tali mo so na bu jetele bi na sima eluli ada chite ba na Israel ba komi kole. Bolingelo bimozali kobanga pona nini nazali nzambe oyo natikaka moto te o natikaka baoyo balandaka nga te o ata moto ekotumba yo te o ata moi ekomela yo te o oyo ozali komona lelo okomona lobi te o olinga motema yebi ya bendele ya bakomela bato
Le baron dans son monde à l'élo. Dans mon amour l'obité. Ah? Oligoya monte mananga. Oligoya monte mananga. Ezalio Yesunanga. Oligoya monte mananga. Oligoya monte mananga. Ezalio Yesunanga. Décale place au Padre. Écoutez ça. Le canesse qui me plaise à solo. La canesse qui me plaise à la maman pour soya. Sokoro ezali buku ya moye. Oyo elanda bilaka na moye. Elobino na ezali de profession. Ekoko kisama la kama na moye. Koma ikola sete. Batana kaya moli kola naso. Oni moso ki elobi ekokisama. Oyo samba la kaya ekokisama. Nalobi oyo samba la kaya ekokisama. Atana ba revelation ekokisama. Ndoto na yo ekokisama. Batoma mwapine, batoma sugari naye, batema sugari makatela bimatela katina bato. Lelege masyo asalati kota na makila akula somi na mibare. Batoma boy kutue mabo kamana nisibayo. Montamalati atmontite asangaka moto yako moka ye. Molina montime tile makala suka wabo moe. Keba la moto, oya sali como la pase wabo moe. Écoutez. La famille tata mon papa na mama bakufaki batikala mike bazangi elike na babo kama oiko eko kamata eko de babo ebo kona na wazora na maibanda ebo kona na wazana babotio boya ba indika be boya ba bebe boya ba baba Eboligo, oyelekena na Yesu ki etini moto na mokili, kasi soki mama moti mwana, oyazeri na probleme. Est-ce que vous êtes encore en train de me dire comme maman? Oligo ya mote mana, oligo ya mote mana, ezalio Yesunanga. Oligo ya mote mana, oligo ya mote mana, ezalio Yesunanga.
Essa web na essa que tá vindo na luta. Essa web você pela mão, est-ce que tu peux acclamer Jésus? Pour qui commence la vie des joies. Dans un acoustique, n'est-ce pas? Shalom. Non, tout n'a pas. Vou perguntar ao Pai. Papa, quando eu não Yesu bobadami na aju. Se o amor com Jesus começa no Je vais coração, m'amener le micro. Nous voulons avoir le témoignage de notre papa. Parce que tous auront un témoignage à Bolingo na Yesu. Mais respect, papa, si vous pouvez seulement approcher ici, ça va nous permettre. Nous devons aller pour la Bolingo ensemble. Est-ce qu'on peut acclamer? Non. Est-ce qu'on peut acclamer avec des filles de gens qu'on met tout d'abord dans le minolo? Maman, Papa, on avait 20 ans. là, ça fait la 20 ans. 20 ans, c'est 78. La 78. C'est pas tout le monde à la mentalité. todos aqui da Boyo tradicional voleibol. não vi a história dessa bola. Uau, Incrível. 20 ans. 20 anos. Aujourd'hui, jour pour jour, Até hoje. je pense que c'est plus de 50 ans. Mais de 50 anos. Plus. Papa, qu'est-ce que comment vous conseillez la jeune à l'époque pour la voleibol à Yesu? Quando a série que quando aos jovens, On a connu ça que Obama Nzambe, eu posso dizer temer a Deus, nous avons mis de prière ter a vida de oração. et nous avons connu. Merci. Koba Manzambe, kozana vie de prière, paix, kozana kodima. De ce qu'il est à voleibol. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Podemos aclamar ao Senhor. Merci notre papa. Ter a vida. Oh, alléluia. Glória a Deus. S'il vous plaît, papa. Por favor, Pai. Vous avez mon idée à l'émission. Qual é a música? Nyonso. Ok. Lokola papa alingaka nyonso. O Pai ama todas as nossas C'est bon canções, permettre que na yeba que yebo bongo. mas permitam-me cantar uma canção Ko décourage na te se ba osa boso pour l'ensemble. Não se desencoraje. Même la patience là. Seja no sofrimento, o Senhor está lá. Alléluia. Amém. Na lingo savourer le yebo. Eu quero que você saboreie Na as maloba le yebo. palavras desta canção. Et to positionner o. Vai te posicionar Na pasi na lá. no meu sofrimento. Esika yeso fana. Onde Jesus sempre está. Vete na yeso maboko. Amado nós Jesus.
mosusu awakeli eso ekoti anzubela moto Zabina bomoya dimani kosangwa. setela maboko lisekwe bata makawano bote biso bato na mokili tozo ababa Nisika polo amibuni sana. na bituma na menyako na me oyayo Nisika polo amibuni sana. atika kaka mamususu bafina yo okota na moto Wete na mona kuya yako. Kozi. atika kaka mamususu achola baseka Wete na mona kuya yako. Kozi. silence amsabe Eli Nicola bateke azali afsana mama ina yo Nabituma ya Samson nakosi Mafuta ya zoe makatika kosie. Mama nabituma ya David na Goliath Wana Jessica botomona ya David monana bituma mususu ya la poito la moto bituma mususu ye poko la ene bana na na bituma nyoso avina yo tika Yesu akota lisola bituma la yo oh na kasa ki moyenge belmo ko ba mama Nabituma ya David na Goliath Nisika kotomola. ya David mama baya gebeni mingi balekaka na moto Monica, Obamate. baya gebeni mingi balekaka na moto Monica, Obamate. Monica, atomoni bitumba na vi na yo kotikela nzambe mokongo te kokima mpe te kolemba te me yoka makambo oyo koyebisa nzambe
place te. Oyebi te babi na bango. Okenda. On y va. Est-ce qu'on va l'utiliser dans ma fait capable? Quand on va dire, on s'est fini président. La zone déclarée qu'on s'est fini ministre en Boko. Bana ama koko c'est si qu'il y a constaté. Alléluia, je déclare l'élévation, c'est ton partage. Ezali koko zaye mokili yote. Maola balekaka na bitumba. Basaka tokoza na bilebo na Nzambe. Wow, la foule, est-ce qu'on peut acclamer? Será que podemos aclamar? N'est-ce pas? Não é isso. Batebele Basahawa. Muita gente está aqui Na milha bitumba. no meio das lutas. Amen. Amém. Deto suka. É que Como lançava telema. acabamos vendo Deus se levantar nas nossas Bien vidas. aimé, information, sabe ko telema. Asuka kala ba Moïse. A adoração que Deus levantou não terminou só nos Même la génération la bisu. seja na nossa geração. Azako koba ko telema. Na poko alelo na connecto na grâce zika nzamba telema. Amém. Wow. Papa so se kalze moni. Oh. O pai está pedindo qual a canção. Si ko na conta na demande. Agora vou entrar nos Parce que tu as un acoustique. porque estamos no acústico. Elle est là. Amém. Donc, quand la cinquième témoin dans laquelle la messe là-bas. Como pediu aquela música, eu vou para a mesa dela. Alléluia. Amém. Je suis là. Estou aí agora na vossa mesa. C'est que vous avez l'histoire dans Zambé. Você tem uma história com Deus. Est-ce qu'on peut même la pousser dans Zambé micro? Vou trazer o micro para o servo de Deus. Pourquoi c'est une témoin? Por que que pediste esta música? O porquê? Why? Amen. Amém. Merci, maman Paul. Agradeço a mamãe apóstola Opportunité. por esta oportunidade. C'est moi dans la Gosto muito desta música. na étape où tu le ministère. O estado que passamos no ministério, Na critique, crítica, na difficulté. dificuldades. Mais nous avons sa grâce. Mas hoje Deus nos fez a graça. Donc, tu ne musica. Viemos com Ele de longe. Só que não eu para pôr lá na E quando isso me faz. Est-ce que votre maman a partagé a vie voilà? Alguém partilha esse ponto de vista. Et je sais que
Se eu vejo indumentário que está do seu lado, é teu amor. Convido-vos a abrirem a pista. É isso, amor. Será que no meio aqui temos casais também? Nós também devemos saber aproveitar, alegrar-se. Amém. Amém. Pega o micro. Vamos cantar para a honra deles. Se você sabe que essa música fez algo, se não tem ninguém, pega só no coração, começa a dançar. Amém. Amém. Está perto da sua mãe. Alegra ela. Fala, mãe. Até que era bebê. Convida a mamãe Teresa. O profeta. Para falar da mãe. Mãe. Queremos milhões. Sou fruto da sua Maman Thérèse, que tu peux avancer. Teresa pode avançar. Est-ce qu'on peut acclamer notre maman? Podemos aclamar a nossa mãe. Alléluia. Maman, Nina chérie ne peut pas y aller. A mãe também você. Ai, você é uma mulher. Alléluia. Só mon complément, ma femme, c'est bon Nico. Se ver um casal. Pode que a maçã, a paia, vai sacar uma então vocês sentados para. Onde mamãe comprou, onde Ana eu, na vai a tua última música. Pode tolar na banzana, pode tolar com a mãe. E sofremos, dormir com fome. Olha, me leva para paia, mas eu contar. Il y a encore de la place ici. Tem ainda lugar aqui. Toquei ensemble. Vamos juntos. Você pode levar. Vamos cantar para louvar Deus para ver. Aleluia. Aleluia. Amém. Papa nanga, Yesue, tuuti na yo musika, na babelo, na baretete, konuka Yesue, na bajene priere, mabara mola seo, zela babeye, pe amaretete.
Mais je vous promets, Mas prometo-vos, je reviendrai. voltarei Et ça sera très bien préparé. e será mais bem preparada. Mais Mas cette vaillante essa valente a touché mon thème. tocou o meu coração. Potangalo andimi albi mama. Ela arriscou. Naza posa ka pambo la salanga. Naza posa ke salwana abe banda. Misala Yesu atomba. Antes de começar a sala, que as obras de Jesus sejam exaltadas. Lokola ngabe na lenga Yesu na lobika oui Como a certeza disse sim. Est-ce que tu veux commettre la Yesu Será que podemos aplaudir fortemente para a glória de Jesus Cristo? C'est la servante de Dieu. É a serva do Senhor. A última siga na sabe. É um destaque com Deus. E mwana nyonso oyo ayefuka Yesu akuma. Em tudo que dela Jesus deve ser exaltado. Alléluia. Amém. Moko efuko bima na bibili banda ya visite. Oyipe bobendane Outra hora sai da cidade, vem aqui, pour célébrer Zambé. vindo celebrando a Deus. Amen. Amém. Yebisa mwanenga. Diz no teu próximo. Nani sabe ko banda ndege. Como é que você funciona com Deus? Wapi sherina. Dá o teu amor. Bokutana ala ajile. Por quantos anos se encontrando com o teu bebê? O teu chuchu. Bokutana ba ajile. Por quantos anos se encontrando com o chuchu? 22 ans.
22 anos. ozala papa yakako pembeni na basa bana za te lelo. Eu vou chamar de presente, papai encosta na sua papai. Topesa mpe baselibatere nga libala ti. Para nada ter vontade de solteiro. Papa bokutanaka na kwene. Papai era quanto? Na festa camarada aí. Na festa da amiga. Bokutanaka wapi? Na festa da amiga. Tika pe na katikati ya concert acoustique. Okutana chéri ya vina yo. Betela Yesu bololo. Salve palmas para Jesus. Wala mai. Ya. Mama iya azokota pe. Mamãe também está entrando. Azoya aleluya. Bometela mwasi yo maboko. Também para a glória para essa mulher. La servante de Dieu. A serva do Senhor. La sœur qui m'a reçu dans sa maison. Aí que ela recebe a sua casa. Et que j'aime beaucoup. Amo muito ela. Amen. Amém. Une bonne personne. Uma ótima pessoa. Maintenant qu'on a place sur les salles, nous allons la revoir. Tem lugar aqui. Alléluia. Amém. Le Seigneur est bon. O Senhor é maravilhoso. Papa, Pai, pourquoi il s'en va gêner? qual é o conselho para os jovens L'expérience dans l'Ibana. nessa experiência marital? Et là, on dit au salut aux Alaïs, O que é que fez para que todos ficarem juntos? hein? Pardon? O que? Qu'on supporter. Suportar. C'est-à-dire que dans l'Ibana, les Alaïs, les bisous dans sa vie. No casamento tem problemas, nós devemos. Tout le monde est passé à faire, mais est-ce qu'on supportera? Pergunta ao teu lado, você suporta? Tu mets la couple Lougi. Para o casal Luz. Zao, tu mets la maboko. Salva de palmas para a glória do Senhor. Merci pour l'occasion, ma paix, bisou. Obrigado por esta ocasião que nos deu. Papa, le bel homme, moko. O pai falou uma coisa. Nenge pe aye reta na milulu mama saini. A supporter ye. Nga pene na koti na sale mo saini reta mo saini. Atraso, suportei. De ante biso to supportane. Nos suportemos entre nós. Que Dieu vous bénisse. Que Deus abençoe. Merci papa et maman. Obrigado, papai e mãe. Ne na katikati. Agora estou aqui no meio. Nina ye baloye mugo ya yo. Quero cantar a tua canção favorita. Qual a música? O mamá. Toa ka batakoto. Ainda desse lado, por favor. Papa podai deixar de babi nyo soka. Vai dizer todas as músicas. Na ye kote ya. Aqui ainda desse lado. Aí. Sai balobi o se na nzebo se na nzebo ni. Qual é a música que vais pedir? Qual a música? Elembo. A marca? Nzamba za nzambe ya bi. Deus é Deus de sinais. Si kota na zo leka photographe. Então passa fotógrafo. Donc na chaque table. Em cada mesa. Na oyemba. Vou cantar. Após o kanga ba photo. Você está tirando fotos. Photo immortalisée. Para formalizar Soirée acoustique. esta tarde acústica. Amen. Amém. Mais ce qui est vrai, Mas o que é verdadeiro. dans un bouc mort la commune. Tem um livro aqui que eu escrevi. Beaucoup la commune sauvé pour. Este livro eu escrevi salvo para salvar. Amen. Amém. Et ça accompagné la flash list. É acompanhada com os pendrives. Tu bien aimé le rabat pour savourer. Os convidamos para vir saborear. Mais une façon à soutenir Bissot. Uma forma de nos apoiar Et ça dit que on s'en va cadeau à beaucoup. é voltar com este presente deste livro. Amen. Amém. Gloire à Dieu. Glória a Deus. Beaucoup oyo. Este livro aqui, Et ça la normalement pris nango. o seu preço, normalmente o valor dela, Et ça la 30 quoi. 30.000 guazas. Alléluia. Amém. 30 000 kwanza. 30.000 guazas. Et flash na Bissot. E o nosso pendrive Et ça la 20 000 kwanza. está no valor de 20.000 Donc quand la guazas. flash. Tem pendrives. Tous en 60 chansons la carte. Por dentro do pendrive tem 600 Mais banzé canções. mon souvenir de découvrir. Novas canções também estão lá. Donc on a vraiment c'est la 40e mon quoi. Os anos estão a pedir uma música Batomi ba ebe awote. que muitos ainda não conhecem. Nili muita boa. Dizem, Yo ka morceau nzebo. olha só um trecho dessa música.
Escuta só um trecho. Escuta só um trecho desta música. C'est profond. É profundo. On a tassoir le monde là. Enquanto quer se aproveitar. Oh, a ma casse de le monde. Não está sentindo força, coloca esta Eu canção. conectei na lua. Vai te conectar com os seus. Na paz na beleza que coro. Ai, o que não é. Te lo pegar na beleza. Na beleza. Na televisão que corre, até que pensa que isso é ela pega na mulher escuta essa. Ouça isto. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Yeah.
Será que você cantou esta canção? C'est l'occasion É a ocasião de savourer cette chanson. de vir saborear esta canção. Alléluia. Hey! Ei! Nani akoko soutenir biso? Quem pode vir nos Alors, apoiar? maman Micheli tolingo ya na ndenga bien. Dizer, Mamãe Michelina, queremos vir de um bom jeito. Pe na oya bisa bino ke tanga oya wali. Vamos ouvir aí. Toma tisalipo. Vamos aumentar o nível. Alléluia. Amém. Il faut même Yesu na niva likolo. Tens de levar o Senhor Jesus no nível alto. Na kamati ope na deposo na likolo fils. E coloco também de depósito em cima. Amen. Amém. Dans les livres Os livros, et les flashs c'est à $50. o livro e o pendrive estão no valor de $50. Amen. Amém. Si tu dis je vais vous soutenir. Se você dizer que queres vir apoiar, Na linha nós vamos até lá são. quero tirar em $100. Bien aimé. Bem amado. Ba pagano so ibatu na ba oye ba persoa na boca do sangue. Os pagãos, quando a gente dele Non, canta, tandis eles que l'or et patrocinam. l'argent appartiennent à notre Dieu. Mas dizemos que ouro e prata pertencem ao nosso Deus. Tandis que tu fais porte. Vê como abrimos Au côté ça le fêlé. esta sala Aux de appels graça. qu'on moi le fêlé. Está comendo também. C'est-à-dire, Quer dizer, tu dois aussi appuyer et soutenir. deves apoiar para trazer o sustento. Nalina ye ba ya wa kuma malibena. Quero cantar, o Senhor seja louvado. Pour le reste on remet ta maman au million. Ah, pensei que alguém aplaudia, jubilar. Nana kono mara mo kumba liboso. Quem pode vir me aliviar esta primeira carga? Qui paie. Quem pode? Qui peut dire non, je vais soutenir maman. Diz, não, mamãe, estou vindo te apoiar. Je vais soutenir. Obrigado. Ah, Quem mais? il y a un petit millionnaire qui avance. Futuro milionário que aproxima-se. Amen. Amém. Maman, prophète Azali. O profeta está. Transfert, tu vas faire chez le prophète. Transferência do profeta. Il y a des questions là. Ele é meu tesoureiro. Amen. Amém. Donc, que Dieu te bénisse. Que Deus te On abençoe. peut faire la photo. Podemos fazer a Non, pour ça, fotografia. là, on a des photos bien. Ele faz uma ótima fotografia. Il nous a honorés. Ele honrando-nos aqui neste lugar. Depuis l'église, Desde lá da igreja, il continue à le faire. ele continua a fazer. Prophétie Nayo. Sua profecia Et là, tant d'autres. materializa-se. Que Dieu te bénisse. Que Deus te abençoe. Amen. Amém. Je t'attends. Aguardo também por sua Je vida. t'attends. Aguardo também para sua vida aqui. Sois béni. Seja abençoado. Amen. Amém. On y va. Musique. Vamos! Música. Et à dire merci. Lobi ekozala kositele bisema se ekozala na se ya grande célébration. Alors, essa noite vai ser um grande concerto, grande apresentação. Notre Dieu Nosso Deus aime l'adoration. ama adoração. L'adoration. Adoração. Toujours l'adoration. Adoração. Et encore. Ah, Que tout ce qui les fit. tudo aquilo que respira. Alléluia. Est-ce que tu vas
Est-ce qu'il y a quelqu'un qui aime? Est-ce que c'est un moteur sur CP là?
benga Yesu. Moto na moto efasa na lisolo la zaka. Zamba sala combo. Moto na moto efasa la combo a sekele. Deus não tem que ter um oculto secreto. Demora moninga mona kala bitete pona telemse ifana bega inani. Fils de David. Bartimeu disse para ele parar, tem que lhe chamar filho de Davi. Mas essa moko é balanga. Mas é dos meus filhos ou filhas. E a benga ka Yesu zakomba. Ele chama o Senhor. Aleluia. Est-ce que você pode descobrir esse modo zakomba? Queria descobrir essa música. Abatoke na banzemo musus. Antes de ir a outras músicas. Betre não Yesu maboko. Salva de vamos para o Senhor Jesus. Je vous invite, la servante de Dieu. Serva do Senhor. Maman. Bidi bakutu. Bambini bakutu. Betre na Yesu maboko. Aplaudimos para Jesus Cristo. Aleluia. Passa a barra assim, pouco. Está banando para a glória de Deus. Osaliboe. Na lingina mona loboko no tina simakuna. Na mona nego zo pepa pona lokumu akolo. Aleluia. Nzakomba. Nzakomba wane zana munoko wa mboka nanga. Na munoko wa mboka na biso to benga kanzambe nzakomba. Nenge mama uti kolobake ngana benga kanzambe nzakomba. C'est vrai. Na munoko wa mboka na biso aza Nzambe, kombo na ye Nzakomba. Pourquoi Nzakomba? Parce qu'il y a un centre. Il y a ma communion sur la vie à bateau. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur. Nazaka moko, mwana ya mama, na makolo ya mama. Nakati ya koyekola toyebi eke elongo na ye mpe alliance oyo tozosala na Nzambe na ye ekomema mpe biso mosika. Aleluya. Yo mpe ndenge oye na kati esika oyo oye mpona kosala alliance ya sika na Nzambe ya mama Micheline Chabani akomema mpe yo mosika. Osepeli te okobetela Yesu wana maboko, obeteli Jésus maboko. Alléluia. Il est Seigneur. Azalza bena komoy.
Alokoti
Il est capable aussi dans ta vie. Allez, venez. Que Deus vous bénisse. Deus abençoe. Amen. Amém. Attention, mes livres. Seja que você ainda não comprou o livro, Peut-être j'ai amené même un petit cadeau. pelo menos você trouxe um presente. Une action de grâce Ação de graça pour bénir les groupes. para abençoar o grupo L'équipe qui est là. que fará com. Alléluia. Amém. Amen. Hein? Amém. C'est vraiment une bénédiction. É mesmo uma bênção. Ça marche avec vous. Deus seja louvado. Tu peux déposer sur la table ici tout ce que tu as amené comme cadeau. Você pode trazer aqui 10 000, depositar 100 000, 1 million, 5 000. 5 mil, 20 On lui dit merci pour l'organisation. 1 milhão, só para agradecer pela organização que tivemos. Você também vai na fête, vai me dar um cadeau. E quando você é convidado numa festa, trazemos sempre presentes. Amen. Amém. Et après, on profite de faire des photos. Je vais passer sur les tables, ceux qui vont partir, pour que l'on va aussi la photo. Aqueles que quiserem, trouxeram seus presentes, que Quand vão se il a bien aproximar fait, para tirarem fotografias. Não gosto de coisas muito de je graça. t'attends. Eu aguardo por ti. J'attends que tu viennes. E quem fizer fotografia, deixa o presente também. Wapi batu bakabara na Angola? Cadê os ofertantes em Angola? Wapi batu bakabaka? Não daqueles que oferecem. Wapi batu balobaka na lingi biloko ofelete? Cadê aqueles que dizem, eu não gosto de coisas de graça? Wapi batu bakoloba merci mama Ali? Não daqueles que vão dizer, muito obrigado, mamãe. To soutenir yo. Apoiamos-te. Merci papa, il y aura la prière. Obrigado, Pai. Teremos também a oração. Amen. Amém. Et nous allons danser dans le moment de la communauté. Vamos dançar. Até agora ainda não vimos a mamãe dançar. Alléluia. Amém. Nous allons réellement danser. Vamos dançar amanhã de verdade. Amen. Amém. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Será que podemos aclamar para o Senhor?
Estenda sua mão direita aqui. Nós todos como congregação vamos orar pela vida da serva do Senhor, Mamãe Michelina. Vamos deixar o ministério dela na mão de Deus. Produza frutos em abundância. Oraremos pelo concerto do dia de amanhã. Seja concerto da visitação. Seja concerto de ouvir a boa nova. E do poder louvar e adorar o nosso Deus. Comece orando em tudo que encontras. Ore pela vida pelo ministério dela. Pelo concerto do dia de amanhã. Peça tudo de bem para esta serva do Senhor. Comment je peux dire, énergie, maman, c'est qui énergie, moi, les amis. Parce que l'objet dimanche, on a des amis, l'objet déjà qui vendredi, on a qui sont les millions, le long, l'objet dimanche, est-ce que, en tout cas, énergie, on a oublié les amis, c'est quelle énergie. Merci beaucoup. Je pense que nous avons besoin d'apprécier ce mandat, d'apprécier la capacité de mais nous avons même besoin de la bonne mais ceux qui ont la aussi un micro, on doit l'écouter. C'est quelle énergie dans les années. Vraiment, nous avons besoin de Balangola et surtout de Nzamba Pamola Bango, merci. De la salle acoustique préparée dans 5 jours après. Parce que l'invitation est maman qui s'est mariée, la place est allée, et donc elle s'est salamandée ma et que papa nous a parce que elle est madame, elle s'est battue l'âme, merci, et n'a dit que la Afrique. Par rapport à arriver à maman, ce qui est dans la bataille, dans la Katsangola, voilà pour contacter maman, pour maman avec tous ces gens là, les amis. Je pense que la vie, chaque jour, on va côté au moins 3 places. Mais nous sommes vraiment reportés. Nazo zone Congo, na promettre ba zone. Lokola balanga kabino na ukumate ko oyo azabaz. Vraiment. Na kakata baza kwa nseko ki mshaka soya et puis la agenda et ba ko contacter biso so ba contacter par un numéro panayo et ba ko yeba même à partir de Congo et bien biso ko numéro na agenda biso rapport kwa zani basé à en tout cas, mbote na maman Michel Chabani na
na kati ya Angola pe monde entier. Merci, obrigada. Muito obrigada. Deus te abençoe. Que Deus bénisse. God bless you dans le monde entier. Merci, maman chérie. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Cheminot. Oh, l'initiateur c'était Yondinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence.